Periksa. Pravin. Mulai. Inspektur upacara memasuki tempat upacara. Ya. Laporan Komandan Tim Jajak Kehormatan Militer kepada Inspektur Upacara. Tempat upacara. Hadirin sekalian dimohon berdiri. Jajak Kehormatan Militer. Untuk jajar kehormatan militer. Hormat. Break. Saat ini kami insan-insan berhari yang berbaju putih berdiri tegak pandang seorang kawan, lalu kita menjajar kehormatan. Kawan, lihatlah kami. Kami adalah kawanmu angkatan muda. Bersama kami berdiri tegak sangat berdoa dan hati kawan. Saat ini pasti kau pergi, terus kita saksikan kau pergi. Tinggalkan dunia kita yang asing, tuju duniamu yang baru. Penuh kekuatan tekad sehati dan senyum tanda bahagia. Tur upacara. Adi, kita berdaya ini upacara jajar kehormatan. Berarti sejak saat ini hidupku adalah hidupmu, tugasku adalah tugasmu jua, tugas suci prajurit samudra. Itu semua kini adalah milikmu jua. Ya Allah, limpahkanlah kepada kami kekuatan iman. Tunjukkanlah kepada kami jalan hidup yang benar. Jadikanlah kehidupan ini kehidupan yang berguna. Semoga bahagialah hidup tulus ikhlas saksikan kau berdiri.
Inspektur upacara berkenan meninggalkan tempat upacara. Itu apa di